Еще раз ваши овации. Аны месте улыбаған туғандар, біз сіздер үшін келіп, сіздер үшін океанды ұшу өтіп келгеніңіз үшін жана ұшыл концертімізді баштауға рұқсат етіңіздер. Қол шағыңыздарға тұрақ! Аны месте сақтаға ең белгілі болған қырғыздың ең мықты мырзасы Макс Бегалиев! Максат Бегалиев! Чоң рахмат! Құтманды өкетіңіздер менен, ұрмалы ұрманты өзінің қонақтар. Біріншіден, алыста жүрсек тағы үшінде жерде сіздерді көрген ма, абдан қуаныштамын. Әнемесе кейінке шығарманы сіздерге арнаймыз, қабыл алып қойыңыздар. Жалына, досым сенің жолыңдан, қарма.
үчүн кылыктуу жандары. Мен сени жаздай күткөн, сен жарыгым. Жазыма окшошайдын. Жазы сүйүү бар сага арнайм, ак сүйүү бар да. Биргебиз дайыма эгиздей. Жазы сүйүү күндөрүн сага арнайм, жазды таңында. Асмандай, куялдай дегиздей. Жазы сүйүү бар сага арнайм, ак сүйүү бар да. Мосат Бегалиев. Чоңкор, мен сен мындаки эски ырлардан дагы бир ырды силерге арнап өтмөкчүмүн. Түшүмдө деген чыгарманы кабыл алып коюңуздар. Билгендер болсо чогурдайбыз. Түндүгү гана мен I'm gonna go.